Хәылбзиақәа, акыр иаԥсоу ҳателехәаԥшцәа, аҽыбӷаҟазаратә еиндаҭларахқәа бзиа избо зегьы. Уажәы ишәыдаагалоит Дәрыԥшь ақыҭан имҩаԥысыз Гәдоуҭа араион аԥхьахә агаразы аҽырҩра ахҳәаа. Амикрофон аҟны автор, амҩаԥгаҩ Адгәыр Гәынба. Аџьынџьтәылатә еибашьра ду аҟны игаз аиааира ахьӡала ари аныҳәа Гәдоуҭа араион аҟны имҩаԥыргоижьҭеи акрааҵуеит. Дәрыԥшьтәи аҽырҩырҭаҟны ишьҭыхуп Аԥсны аҳәынҭқарратә бираҟ. Уи иаанаго аицлабра аартуп ауп. Аҵәы дҭагьежьуеит Аацытәи ахәмарҩы. Уи ишьҭалаз Аԥсны зҽаԥсазтәыз аҽыбӷаҟаза Аслан Ԥлиа иршәыз аҵәы иаахәоит. Ҽыла аҵәеигәыӡ аԥҟарақәа рыла аҽыбӷаҟаза аҵәы иаахәар, изыршәыз икоманда ҩ-кәаталак азааигоит. Аҽы иаахар акы. Араҟа иазгәаҭатәуп даҽа ҷыдарак. Аҵәы шхәы ицқьаны изкыз аҽыҩҷкәын ҩ-кәаталак драԥсахоит. Араҟа аҳәаа дахысуеит Аацытәи аҽҟаза Стас Арџьелиа, аха Лыхнытәи ахәмарҩ Ерик Вартагаа иус наигӡоит, аӡәы иршәуеит. Ихыҵәҟьа иаахәоит Стас, аха ачҳара аҭахуп. Ари ахәмарра шәарҭоуп, игәаӷьуацәоуп. Иухәмаруагьы иҽыбӷаҟазаҵәҟьароуп. Ҽыла аҵәеигәыдҵа анаҳҳәа, ари акыр ашәышықәсақәа зхыҵуа аибашьра ихылҿиааз еиндаҭлароуп. Аԥсуа жәлар лахьынҵаны иҳамоуп лассы-лассы ҳтәыла ахьчара. Убри аҟнытә ҳаидысларақәа рыҟны иаҭахын икылкааны аҵәы зыршәуаз. Иара иахьагьы ари аспорт хкы аҟынгьы иҳамоуп икылкааҵәҟьаны аҵәы зыршәуа. Абри аепизодгьы уи шьақәнарӷәӷәоит. Аацаа Елхааи реицлабраҟны аиааира ргоит Аацытәи аҽыбӷаҟазацәа. Аиндаҭлара мҩаԥысуан ҩымш. Быжь-командак еицлабуан ҩ-гәыԥк рыла ишаны. Урҭ рҟынтәи актәи аҭыԥқәа ганы иҭыҵуаз афинал аҟны еиқәшәон. Аԥхьахә ҭыԥ агара зылшо аицлабра иаҳнарбоит. Абар адәашҟа иаацәырҵит изныкымкәа амилаҭтә ҽыбӷаҟазаратә еицлабрахқәа рҟны актәи аҭыԥқәа аанызкылахьоу Ҟәланырхәааи аԥшәмацәа Дәрыԥшьааи. Шьацԥштәыла еибыҭоу Ҟәланырхәаа роуп. Аӡәы иршәуеит Ҟәланырхәатәи аҽыбӷаҟаза, уи Дәрыԥшьтәи аҽыҩҷкәын иаахәоит. Еиқәҟьеит иара. Есть. Араҟа акыр аԥыжәара рыманы аиааира ргоит Ҟәланырхәаа. 1400 метра Аԥсны ииз, хышықәса иреиҳау ашьацқьа злоу аҽқәа дәықәҵан Асовет Еидгыла аспорт азҟаза Валико Ҭаниа ихьӡала. Абар уажәшьҭа ҳтәылаҟны ирааӡоу аҽқәа реицлабра еиуеиԥшым адистанциақәа рыҟны иқәгылоит. Уи Аԥсны аҽааӡара аҿиара ишану агәра унаргоит. Ари аҽырҩра иалахәу рхыԥхьаӡарагь маҷӡам, аа-хык рҟынӡа иҟоуп. Актәи аҭыԥ ахь ицәырҵуеит Озган Иура дзықәтәоу Лхаа рҽы «Проспект», аԥшәма Валериа Камлиа. Уи иашьҭанеиуеит Аԥсны Жәлар Реизара адепутат Дмитри Гәынба иҽы «Стрит Бой», Аҷандара, аҽыбӷаҟаза Ҭемыр Чхебелиа. Урҭ еимаркуеит актәи аҭыԥ, аха араҟа актәи аҭыԥ шамаз иааит «Проспект», аҩбатәи «Стрит Бой», ахԥатәи аҭыԥ ааннакылеит Дәрыԥшь ахьӡала иҩуаз Ислам Етлухов дзықәтәаз Милор Шәлымба иҽы. Адырҩаҽны арҭ аҽыццышәқәа реицлабра аҟны Ҷандараа рҽы «Стрит Бой» актәи аҭыԥ шааннакылаз. Анашьараҟны ижәбоит аҽы аԥшәма Нури Камлиеи Маҭи хәыҷи иареи. Абар уажәшьҭа ҽыла ампыл асра иаамҭоуп, ҳҽыжәлоит аиԥылара аӡбаҩ Гари Аџьба, Џьырхәааи Дәрыԥшьааи еицыхәмаруеит. Ампыл ахәмарра ишалагалаҵәҟьаз изԥыхьашәаз Џьырхәатәи аҽыбӷаҟаза Шәарах Барганџьа иоуп, Дәрыԥшьаа рымба ампыл ҭаиршәуеит. Аиндаҭлара дахәаԥшуеит Асовет Еидгыла аспорт азҟаза Алексеи Лакрба. Иазгәаҭатәуп иара имаҭа ари акоманда аҟны дшыхәмаруа, иҷкәын дазыҟаҵаҩуп. Абас биԥарала икамыжькәа иааргоит аԥсуаа иаҳтәышьҭроу аҽыбӷаҟазара. Араҟа Џьырхәаа аиааиуеит. Анаҩстәи аҽырҩра. 1600 метра аҽыццышәқәа аушьҭын Леон иорден занашьоу Аԥсны аҽыбӷаҟазара аҿиараҟны злагала рацәаз Павел Арӡынба игәалашәара ахьӡала. Аҽыҩҷкәынцәа рҟамчқәа рхырҟьоит рыҽқәа, аԥхьахә ҭыԥқәа ирзаанагоит ркомандақәа рзы акәаталақәа. Ақыҭақәа зегьы алахәуп ари аҽырҩра. Актәи аҭыԥ ахь ицәырҵуеит Аҷандараа рҽы, уи иамаркуеит Жәындәрыԥшьааи Џьырхәааи рыҽқәа. Аха араҟа акыр ақәра шамоугьы, аҩратә ԥышәа змоу Аҷандара ахаҭарнак Беслан Кәарҷелиа иҽы Бартоломеи актәи аҭыԥ аиқәырхара алшоит. Аҩбатәи Наваро, Жәындәрыԥшь ахаҭарнак Шамба Гиви ихьӡала иҩуаз, ахԥатәи ртәхеит Џьырхәаа. Ҽыла ампыл асраҟны ргәыԥ аҟны еиқәшәоит Аацааи Аҷандарааи. Аацытәи аҽыбӷаҟаза ампыл шьҭихит, Аҷандараа ахьчара рҽазыршәоит, аха Аацаа ирылшоит ампыл аҭаршәра. Анаҩс инеиқәырццакны хымпылк Аацаа рымба иҭадыршәуеит Аҷандараа. Ахәмарра ацашьала алҵшәа иҟартәра иашьҭаз Аацаа ирцәыуадаҩын ргәылацәа рыхьӡара. Аԥыжәара ргоит, афинал иазааигәахоит Аҷандараа. 1800 метра зшьа цқьа харҭәаау аҽырҩра мҩаԥган, изаамҭанымкәан зыԥсҭазаара иалҵыз Аԥсны зҽаԥсазтәыз аҽыбӷаҟаза Денис Плиа игәалашәара иазкны. Амҩа шәаԥырҵ, аҽқәа ааиуеит, амҩа шәаԥырҵ, аҽқәа ааиуеит. Амҩа шәаԥырҵ, аҽқәа ааиуеит, амҩа шәаԥырҵ. Иааидкыланы аҽырҩрақәа зегьы еиҳарак акомандақәа ҩба-ҩба ҽы ықәдыргылартә еибыҭан. Аҽыҩқәа рныҟәгара шыуадаҩугьы, уи бзиа избо ирызкажьуам. Шықәсык иазыҟарҵоит минуҭктәи аҽырҩразы. Абри аминуҭ азы зегьы ирыԥго иааиуеит Лыхны ақыҭа ахаҭарнак Анри Лакәуа иҽы Паджеро, аҽыҩҷкәын Озган Иура, аҩбатәи Аҷандара, ахԥатәи Џьырхәа. Амҩа шәаԥырҵ, аҽқәа ааиуеит, амҩа шәаԥырҵ. Займите свои места! Судьи! Амҩа шәаԥырҵ, аҽқәа ааиуеит. Аԥхьа дгыланы дааит Лыхнытәи. Ҽыла ампыл асраҟны афинал ахь анеиразы еиқәшәеит Ҟәланырхәааи Жәындәрыԥшьааи. Урҭ реиндаҭлара аҭоурыхтә хҭысхеит. Ҳәоуеиқәшәарала рҽазыҟаҵаны иҟаз Жәындәрыԥшьаа инеиқәырццакны Ҟәланырхәаа рымба ампылқәа ҭадыршәуан. Есышықәса Ҟәланырхәаа ираԥызгоз дҟаломызт, аха Жәындәрыԥшьаа ирылшеит урҭ риааира, 14-7 ҳәа. Амала иазгәаҭатәуп абраҟа даҽакы. Кьанџь ҭаԥсарала Жәындәрыԥшьаа актәи ахәмарра мҩаԥыргон. Ҟәланырхәаа аҽны 4-5 хәмарра ихәмархьан. Анс уҳәа, ас уҳәа, Жәындәрыԥшьаа афинал аҟны ирыцыхәмаруеит Аҷандараа. Ҟәланырхәатәи аҽыбӷаҟазаратә команда азыҟаҵаҩы, аветеран Гурам Надариа игәы ҭынчым. Жәындәрыԥшьаа анаҩстәи ахәмаррагьы иаиааиуеит Лхаа рҿы. Иазгәаҭатәуп аибашьра ашьҭахь ари акоманда есышықәса ихьысҳаны ишықәгылоз, аха сынтәа рҽеибырҭеит. Ҽыла аҵәа еигәыдҵазы афинал аҟны еиқәшәеит Ҟәланырхәааи Џьырхәааи. Иҳәатәуп Џьырхәаа рзы ари шлацәшәа бзиоу. Аԥсны зҽаԥсазтәыз аҽыбӷаҟаза Лаврент Гочуа иршәыз аҵәы Џьырхәатәи аҽыбӷаҟаза иаахоит. Џьырхәатәи аҽыбӷаҟазагьы аҭак ҟаиҵоит араҟа. Акомандақәа ахәмарра бзиа аадырԥшит. Аҵәеигәыдҵаҟны актәи аҭыԥ ааныркылеит Ҟәланырхәаа. Урҭ Аԥсны ахақәиҭразы иҭахаз аҽыбӷаҟазацәа рыхьӡла иаԥҵаз аԥхьахә иаԥсахеит аҩбатәи Џьырхәаа, ахԥатәи Аацаа. 4000 метра аҽқәа дәықәҵан Аџьынџьтәылатә еибашьра ду аҟны игаз аиааира ахьӡала. Уаҟа актәи аҭыԥ ааннакылеит Жәандәрыԥшь ақыҭа ахьӡала иҩуаз аҽы Иприт, аҩбатәи Одержимый Аҷандара, ахԥатәи Џьырхәа ахаҭарнак Ахра Бебиа иҽы Питбул. Амҩа шәаԥырҵ, аҽқәа ааиуеит, амҩа шәаԥырҵ. Абар аҽылампыл азы афиналтә еиԥылара аамҭа ааины иҟоуп. Аҷандарааи Жәандәрыԥшьааи аҽабӷа аҟны еимаркуеит актәи аҭыԥ. Аиԥылара актәи азбжа Аҷандараа аԥыжәара рыманы ихдыркәшеит. Аицлабра џьбарахеит аҩбатәи азбжазы. Жәандәрыԥшьаа ирылшеит Аҷандараа рԥыжәара азааигәахара, аха Аҷандараа рҟазара мпылк ала еиҳахеит. Аҽылампыл аҟны ахадара ауеит ампыл чаганла ишьҭыхны амба аҭаршәра. Аха уи улшарц азы еснагь угәы уҽанызароуп, ампыл ахьыҟоу уҟазароуп. Насгьы ампыл шьҭызхыз иҩызцәа ицхраауеит, амбахь ацаразы ирыцыхәмаруа имрымхырц азы амҩа изылырхуеит. Еиҳа еиҳаны ампылқәа амба иҭазыршәыз аиааира игоит. Ахәмарра уадаҩуп, араҟа иазгәаҭатәуп иара убас аҽи аҽыбӷаҟази еинааланы реицыхәмарра. Аҽыҩҷкәын аҽахы изнымкылар алҵшәа маҷхоит. 10-9 ҳәа Ҷандараа иааины, изаамҭанымкәа зыԥсҭазаара иалҵыз Аԥсны зҽаԥсазтәыз аҽыбӷаҟаза Денис Кәарҷелиа игәалашәара иазкыз аԥхьахә рҽаԥсартәит. Аҽылымпыл аҟны аҩбатәи аҭыԥ ргеит Жәандәрыԥшьаа, ахԥатәи Ҟәланырхәаа. Аҽыбӷаҟазаратә ныҳәа дахәаԥшуан Аԥсны аҽыбӷаҟазара афедерациа ахада Аслан Камлиа. Аҳәаҟьарагьы аԥсуаа рзы ижәытәӡатәиу аҽыбӷаҟазаратә спорт хкуп. Араҟа иарсу арасатә лабақәа ибжьамыжькәа ихырссатәуп. Иара убас урҭ рнаҩс аҳәа аԥынҵа алакшаны ааҵәа кажьтәуп, анышә ахы хырссатәуп, аҵәахақәоу агьежь ахырууаатәуп. Убри аан шаҟа уццакыз аҟара аиааира угоит. Аныҳәатә гәалаҟазаара иацҵоу аҳәаҟьараҟны ахԥатәи аҭыԥ ааникылеит Лыхны ахаҭарнак Сариаҭ Арсиа, Дәрыԥшьтәи аҽыбӷаҟаза Саид Тәанба аҩбатәи, актәи аҭыԥ рҽаԥсартәит Ҟәланырхәатәи ахәмарҩ Шамиль Аргәыни Аҷандаратәи Ҭенгиз Чычбеи. Арҭ раамҭақәа еиҟарахеит, 10 секундк рыла иахысит аԥҟара еиламгакәа. Аҳәаҟьара азы Асовет Еидгыла ачемпион Золотинск Аншба иаԥхьахәгьы ргеит. Ԥсуаҵас аҽырхәмарраҟны ахԥатәи аҭыԥ игеит Аҷандара ахаҭарнак Баграт Гәлариа. Аҩбатәи, актәи Ҟәланырхәаа, Аԥсны зҽаԥсазтәыз аҽыбӷаҟазацәа Витали Агрбеи Аргәын Мираби. Асовет аамҭазы аҽтәы клуб Асавархим аԥызҵаз Шулиа Лакрба иаԥхьахә рҽаԥсартәит урҭ. Азеиԥш еихшьалақәа рыла ахԥатәи аҭыԥ ааныркылеит аԥшәмацәа Дәрыԥшьаа, аҩбатәи Лхаа, актәи Аҷандараа. Гәдоуҭа араион аԥхьахә инеиԥынкыланы ԥшьышықәса рҽаԥсартәхьеит Аҷандаратәи аҽыбӷаҟазацәа. Актәи аҭыԥ ааныркылеит 175 Аҷандара. Баабзиала шәааи. Даараӡа иҭабуп. Ааигәа Павловски иаартын аҽырҩырҭа. Уахь ааԥхьара рыман Аԥсны Ахада Иусбарҭа аиҳабы Беслан Барцыц зхадараҿы дыҟаз аделегациа. Иара Аԥсны Ахада ихьӡала адныҳәаларатә шәҟәы даԥхьеит. Дорогие друзья, уважаемые жители и гости Павловска, позвольте от имени делегации Республики Абхазии поздравить вас с сегодняшним замечательным праздником. А это, безусловно, праздник, и праздник удался. Позвольте мне зачитать поздравительный адрес от имени президента Республики Абхазия Рауля Хаджимба. Уважаемый Василий Семёнович, примите мои самые искренние поздравления с открытием Павловского ипподрома. Зная ваш профессиональный энтузиазм, нескончаемую энергию и талант организатора, уверен в том, что проведение скачек на новом ипподроме станет не только одним из передовых конно-спортивных мероприятий в крае, но и разносторонним местом отдыха для жителей и гостей Кубани. Хочу ещё раз отметить вклад, внесённый вами в современное развитие конного спорта в Республике Абхазия и продвижение его за пределами нашей страны. Мы высоко ценим ваше доброе отношение к нашей стране, ту поддержку, которую вы оказываете республике. Для нас вы являетесь не только надёжным партнёром, но и верным другом Абхазии, её почётным гражданином. Это высокое звание присвоено вам ещё в 17-м году за большой личный вклад и развитие спорта в Республике Абхазия и оказание всесторонней поддержки по подготовке спортсменов высокого класса. Желаю вам, уважаемый Василий Семёнович, крепкого здоровья, душевного мира и неиссякаемой жизненной энергии. Президент Абхазии Рауль Хаджимба. Аԥсны аҽыбӷаҟазаразы афедерациа ахада Аслан Камлиа, аипподром аиҳабы Васили Толстопятов ҳамҭас иҽқәаз зегь реиҳа иӷәӷәоу Конрад Лорд асахьа ииҭеит. Иазгәаҭатәуп Конрад Лорд Аԥсны ахьӡала ишықәгылоз ҵыԥх Москва Путин иаԥхьахәгьы агеит. Аипподром аартра аҽны аҽырҩра иалахәын Беслан Аԥҳазоу иҽы Запрет, уи уаҟа ахԥатәи аҭыԥ ааннакылеит. Иацаҳҵоит ҳапрограмма. Москватәи аҽырҩырҭа хада аҟны сынтәатәи раԥхьатәи аицлабра иалахәын Ахра Ашәба иҽы Fast Girl. 1600 метра аҽқәа дәықәҵоуп, аԥсуаа ҳҽы агәыԥ ирылагыланы иааиуеит. Ишәгәалаҳаршәоит уи сынтәа Краснодар аҩбатәи аҭыԥ шааннакылахьоу. Абри аҽырҩра инаҷыданы ажәабжь бзиа. Fast Girl иҩраны иҟоуп июнь 10 аҽны Владимир Путин иаԥхьаҟа агаразы аҽырҩра иалахәу. Иахьазы рейтингла афбатәи аҭыԥ ааннакылоит. Аԥсны аҽыбӷаҟазара аҭоурых аҟны раԥхьаӡа акәны аԥсуа ихатә ҽы Урыстәыла Ахада иаԥхьахә агара иалахәхоит. Ҳхынҳәып аҽырҩрахь. Араҟагьы аҽыӷәӷәақәа ирыцҩуеит Fast. Честер Кет уажәы аԥхьа игылоуп, уи иашьҭанеиуеит Мистер Чаки. 15-нтә иҩхьеит, фынтә актәи ҭыԥ агахьеит, жәынтә аԥхьахә ҭыԥқәа ааннакылахьеит. Жокеи клуб ҳәа изышьҭоу зыҩаӡара ҳараку аҽырҩра иаиааихьеит 2017 шықәсазы. Актәи аҭыԥ ахь ицәырҵуеит Мистер Чаки. Уажәы ахԥатәи аҭыԥ аҿы игылоуп аҽыхәа Супер Дерби иаиааихьоу. Аха Fast Girl уи иаԥнагоит, ахԥатәи аҭыԥ ашҟа икылсуеит. Ҳтәыла ахьӡала иқәгылоу аԥсуаа зегь ҳҽоуп, аиааира азеиӷьаҳшьоит. Иара убас ақәҿиарақәа, уи зџьабаадоу Ахра Ашәба. Абзиараз иҳахәаԥшуаз зегьы, иааиуа ҳҭыжьымҭаҟынӡа.